gwynt yn sisial Rhaid a wyd yn las Ro dan coed yn berw I hen fain fach Ar y fain honno Hawdd oedd anghofio Ein pryderon I gyd Y hael yn tywynnu A ni'n a'n gwenu Ond am bach Gethin Dukes Hughes o Ddimbych a ti yma yn rownd rhanbarthol y gogledd Brwydr y Bandia Hec 2 a Mentrau Cymru. Oeddech chdi'n cystadlu llynydd, oeddech? Oedd, o'n i gyda band llynedd, ond blwyddyn yma dwi ddim yn hollol siŵr os dwi yma eto. Hers i mond ffeindio allan bod o ymlaen bore yma. Reit, oce, so pwy oedd yn gadael chdi wybod bod chdi'n ymlaen heddiw, sut bod chdi wedi cael galw? Wel, dwi'n yn siŵr pwy oedd fod i gadael fi gwybod yn greiddiol, ond nes I gael text bore yma tra ni'n coleg yn neud gwaith gen mentor iaith yn dweud, just I atgoffa chi, mae'r row nesaf heno. Okay. A ni'n bach yn Nes I gael bach o braw, herwydd dwi rioed I gael fy deud, so dwi'n mynd deall I gael fy atgoffa rhywbeth dwi'n mynd gwybod. A pwy oeddech chdi chwarae efo match... Beth yna'r... Match. A lle mae'r band yna erbyn hyn? Di mawn mae dal yn penmaen mawr rwle. Di mawn sy'n gadael heb nhw bod yn diwetha. Ond I falch rydyn ni cysau'r enw. A beth ydych chi dal yn mynd fatha band, lle? Na, dan yn anffodus. Oedd y drummer di gadael. Oedd yn eitha ddoniol, actually. Oedd dweud eisiau gadlu wneud cerddoriaeth mwy trwm. A dim ond joinio 60s a 70s tribute band. So, Mae'n synwyr. yeah. Wedyn, pan ni o'r ddiwedd I ffeindio drummer newydd, oedd bassist ni di gadael. So na'r funud, just fi ar cynnyrus ar ôl, ond mae hi yn arrived. So beth ti'n mynd I wneud heno? Just chdi, lle? Just fi'n anffodus. I ffodus pawb sy'n gwrando. Dwi'n siŵr bod chdi dda iawn. A ti di sgwennu cynnion heddiw, bore yma? Ddim yn o bore yma. I bod yn onest, o'n i'n wastraffu amser yn ysgol heddiw, o'n i'n trio ysgrifennu, ond o'n i'n chwarae gwmpas ar y gitar yn lle. So mae'n gyd y cynnion wedi cael ei ysgrifennu rhwng 4 gloch a 6 gloch. Waw, so mae'n cwbl o oriau nôl. Ie, ond mae ddim really bragio amdano, mae ddim hwnna dda. Os oedd nhw'n cynnion ar dderchog, wedyn sy'n gyda bragging rights. Gwni weld. A sy'n fath o gerddoriaeth ti'n chwarae? Wel, yn diweddar di bod yn chwarae lot o pethau acoustic. Herwydd o'n i arfer ys chwarae rock. Ond wedyn sy'n newid ers fi gael gitar yma I pen blwydd fi. A dyn, sy'n gitar un neis I chwarae, so sy'n jyst yn chwarae electric am ages. A dyn herwydd o'n i band ar y pryd, ond na ddim rhaid rheswm I chwarae electric. So dyn mae amp 700 pint fi wedi bod neis sydd o gwmpas yn rhedi. Nid yn byd. Yn ddiwaith. Wel, bob lycu chdi heno, Geth. Ac, gobeithio na'n weld chdi yn y rwndiau terfynol, de. Dwi ddim. Wyd, beth o'n fel so. Sy'n meindio mynd ymlaen, ond hefo'r cynnion dwi gyda, so well gen I gael band iawn. Na, dwi'n siŵr bod yn iawn. Pob lwc, Geth. Pob lwc. Iawn, diolch.